Уӕрӕсейӕгтӕ сӕ бӕстӕйы балцвӕдтыл цӕугӕйӕ 2010 азы бахардз кодтой 43 миллиард доллары. Уый тыххӕй федералон каналтӕ иуӕн радзырдта Уӕрӕсейы туризмы федералон агентады сӕргълӕууӕг Дыгъуызты Зӕринӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мидарӕнты туризм афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. 2017 азимӕ абаргӕйӕ туристты бӕрц мидарӕнты фӕфылдӕр 10%. Фарон бӕлццӕтты нымӕц сси 36 милуан адӕймаджы. Уый та ууыл дзурӕг у ӕмӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуын райдыдта нӕ бӕстӕйы къуымтӕм балц кӕнын, фӕнысан кодта туризмы агентады сӕргълӕууӕг. Уый хыгъд мидарӕнты туризмы авналӕнтӕ стыр кӕй сты, уый дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы, бафиппайдта Дыгъуызты Зӕринӕ. Людям нравится ездить по стране. Уӕрӕсейы балц кӕнын адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыцы хъуыддаг рӕздзӕн. Уый тыххӕй ма ӕрхъуыды кодтам сӕрмагонд субсидитӕ. Дыууӕ хайӕ арӕзт сты. Иутӕ дӕттӕм уыцы туристон оператортӕн, кӕцытӕ нӕ бӕстӕмӕ здахынц фӕсарӕйнӕгты ргом. Уымӕн бюджетӕй рахай кодтам 600 милуан сомы. Иннӕ хай та хауы мидарӕнты туризммӕ. Субсидитӕ дӕттынц, Уӕрӕсейы иу горӕтӕй иннӕмӕ туристты чи ласы, уыдонӕн. Афтӕмӕй та фылдӕр цӕстдард цӕуы, ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ цы регионты ис, уыдонмӕ. Стӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕххуыс сты туризмы райрӕзт цы республикӕты ис гӕнӕн, уыдонӕн.